kaks aastat tagasi, kui ma esimest korda rase olin, mingi hetk ma tundsin, et rasedus on kast jõudne asi sellepärast, et hormoonid kuidagi möllavad nii kõvasti, et ma olen muutunud nii kurjaks ja närviliseks ja vastikuks ja kurvaks inimeseks. Ja ma täiesti siiralt mõtlesin, et rasedud ongi sellised. Kui ma ära sünnitasin, ma tundsin, et ma olen kuidagi lihtsalt kurb ja lihtsalt ajab nutma. Muidugi ma olin selleks ajaks töötanud natukene aega sellises portaalis nagu Emmede klubi ja sellepärast ma tegelikult teadsin nendest sündisjärgse depressiooni teemadest päris palju. Ma mitte kunagi arvan, et minul võiks see olla. Aga siis, kui me koju läksime, see kurvameelsus läks ikkagi järjest hullemaks. Ma ei jaksanud enam nutmist lõpetada ja ma ei jaksanud enam voodist välja tulla. Ja ma ei osanud ise öelda, miks. Ma ei saanud sellest aru, miks ma nii kurb olen. Samal ajal meil olid hästi suured imetamisraskused. Mu laps ei osanud võtta sellesse õigesse imetamisvõttesse. Mul endal oli hästi valus, mis pingutamist ja õpetamist siis pärssis. Ma teadsin imetamise teooriast sisuliselt kõike. Ma võisin kodus kontrollida kõik need soorid ja keelekidad ja asjad ära ja ma teadsin, et milline see võtte olema peab. Ja see ei toiminud ikka. Mulle öeldi järjekindlalt, et kõik naised on täiesti kindlasti võimelised imetama ja ainust põhjus, mis saab olla see, et ta tunneb, et sa oled kurb, et sa ei tohi kurb olla, lõpeta ära. Tõenäoliselt sellest, ma arvan, see asi nagu hullemaks läkski, et igatahes ühel hetkel, kui me jõudsime perearsti juurde, siis lapse kaal oli seisnud juba mitu päeva ja mina olin kaks päeva järjest nutnud. Perearst ütles, et me peame minema Tallinna haiglasse. Ja siis kuidagi sealt vaikselt nagu jõuti selle diagnoosine, et mul on sünnitusjärgne depressioon. Ma alguses väga põiklesin nende antidepressantide vastu. Isegi kui arstid ütlevad sulle, et see ei ole nii, siis ikkagi sul oma peas on ikkagi see mõte, et ei, ma olen ikkagi kuulnud, sa jääd nendest sõltuvusse või siis sa oled tundetu või äkki kõik läheb veel hullemaks ja äkki siis ei saa mu laps üldse rinna piima. Aga kuna mu ema on tegelikult psühholoog, siis tema oli see, kes veenis ma ära, et see ei ole nii. Ja siis ma hakkasin neid võtma. Umbes nädal ajaga kõik meie elus hakkas muutuma. Veider on just see, et minu sünnitusjärgse depressiooni kõrval olid meil suured imetamise probleemid, kõik võimalikud erinevad probleemid ja need kõik hakkasid nagu kaduma. Laps hakkas rahulikult sööma, küll mitte rinna piima ja ta hakkas rahulikult magama öösel. Kõik nagu muutus sükseks stabiilseks. Nüüd näiteks tagantjärgi kirjutan seda kogemust, kui õudne on see nagu psühhoos, mis mu enda peas oli, et rinnapiim on nii tähtis. Kui tegelikult ta on tähtis, aga ta ei ole kindlasti mitte nii tähtis nagu terve õnnelik ema. Et väga paljud füüsilised tervisehädad saavad alguse tegelikult meie vaimsest tervisest. Ehk siis see on kuidagi väga tagurpidine, et me peame neid vaimse tervisehädasid vähem oluliseks. peaasi.ee